Увидели, что вот я говорю, всё хорошо, может, наоборот, и, честное слово, я вас не... Настроение было хорошее, и самочувствие. Вот увидите, даю паспорт. Аллагь куьмек хьуй. Хабарни хьана. Аллагь. Да, добиваюсь моего. ЖгӀил жедач пуд патани, нагрузка гудач, мекӀи ийидач, ички гудач. До прививки нельзя, после прививки тоже нельзя, пуд патани. Возможно, будет гриппоподобный симптом, температура акьалтда, акьалтдач, температура 38-лай гзаф хьанвай кьван парацетамол. На какой день? На второй? На второй, третий день, в течение трёх дней, возможно, будет. А температура У меня может не быть. Алатиз аллергические высыпания жез кожадал, обращаться жез участковый патав или скорую помощь ийиз. Кьвед лагьай прививка сифте квез чарна гваз 18-лагьай числодиз. 18-лагьай числодиз, 18-лагьай августдиз. Да. Гьамид Исмаилович, квез себеб хьурай январ руфуникай, гьикӀ ава куь гьал? Чухсагъул, лап хъсанзава, гьич раб ядалди, икӀ телевидениеда акуна зурба раб кутазвайди хьиз, исятда гьич са кӀвен са хабарни жезвач. Им сад, кьвед лагьайди, ва куь хабар кьуд жеди, вучиз куьне икьван кятдалди янач лагьайтӀа, виликди я, вирибуру, депутатри вирида язавална, эгер вучиз янач лагьайтӀа. Себеб ахьтинди хьи, заз ятӀа ихтиярна. ЯтӀа ихтиярна. Ахпа за гила фикирар, фагьумар авурла, анализ авурла, духтуррин данныяр килигайла, вирикай за фикир авуна, авуникай гзаф хийир ава тийидалди. Вучиз лагьайтӀа исятда за хизанарни галаз атанва, за хуьре отпускада авайди я, за дуьз фикир, дуьзни я, виридаз ягъайтӀа, хийир гзаф ава зарарни гъейри. Я инсан жеди, инсан хьайитӀани, раб ягъайла регьятдиз алатда ам. За фикирзава, и халкьдиз за гена лугьузва, гъавурда хьухь дуьз. Вучиз лагьайтӀа исятда гьавайда гузвай дарманар, гьавайда ягъизвайвиляй минетар ийиз ягъун паталди, гьукуматдини, вирибуруни, и минетуниз килигайла халкьдин тӀимил бязибур дамахна къачузва, ягъизвач. Ам пака пул гудай чкадал къведа, мумкин хьана хьайитӀа очередар жеди, четин жеди. Са аман авай туш, фена, муькуьвилелди яна, вичин хизанар авани, аял авани, виликдимаз, вилик пад кьуна кӀанда язарди. Дуьз я ман. Гьамид Исмаилович, виликдайни заз чиз хьи, чӀуру азарар акъатайла язавай тир, кьван прививка ийизвай. Ава, яда, вуч заз рикӀел хабарни кьазвач. Хинияр лугьузвай тир, ихьтин таблеткаяр вуч, чи хуьруьнбур калавай чка авай тир. Исятда чи хуьре авай чка вуч, калавай чка. Гьаниз бегьер кӀватӀиз атайвайди я, хтайла обязательно цӀаяр къведа. ЦӀаяр къведа 30. Гьавайда вирида дарманар гуз амизвай тир, вилик пад кьазвай тир. Гилани и дармандагал, гьа килигиз са къат рекьиз инсанар. Къе республикадани, Россиядани начагъбур кьвед-пуд сеферда артух хьана. Кьвед-пуд сеферда. Больница чкаяр авач, муькуь авач. Абурукай анализ авурла, за килигна ман, анализ и раб ягъайбур вуч, гьабуру регьятдиз амизва. Регьятдиз лечить ийизва гьабур, регьятдиз алаз гьабурла. Гьавиляй за икӀ фикирар, фагьумар авурла, зун дуьз рикӀел алаз, за авуна, зазни, за хизанризни, виридазни. Куьне дуьз лагьайтӀа, гьи раб хьана? Абур гьар жуьре аваз. Спутник 5. Гьам виридалай. Спутник. Чи дарман маса уьлквейрин са мисни хъсан. Маса уьлквейри виридалай артух исятда. Чи дарман, гьа, Спутник. Ахпа алани гъейри ам сад лагьай, аман акъатай дарман, виридалай виник акъатай дарман ам я. Ахпа гзаф, за чидай 60 лагьай виник гьакӀ аватна уьлквейри, чи дарман ишлемишзава Спутник. Ахпа и рагъ ягъайбурун хабар кьалани, гьабурулани гьа Спутник хъсан лагьана, за Москвадиз кириз, духтур аваз, хабар кьалани гьакӀ я. Гьавиляй за яна Спутник. Мад сеферда себеб хьуй. Регьятдиз алатрай. Чи районда авай халкь начагъда хьурай. Начагъда хьурай. Гьа начагъ хьун паталди гьакӀ акъвазна жедач, амукьна кӀанда, обязательно вилик пад кьуна кӀанда азардин. Вилик пад кьун тавуна хьайитӀа, жедач. Идакай са зарарни зурба авач, са раб яна, ким яна лугьуз. Гьавиляй куьне фикир ая, генани чан сагъвал хьана, ам хьайила, пака квез аквазва са сад агъа дуьньядиз физва, мумкин хьиз ихьтин кӀвалахар хьун тавун патал чна акъвазарна кӀанда язар. Гьамид Лазимович, са гаф хабар кьан хьи, куьн муаллим я, са вацралай чи аялар школайриз хъфида, и муаллимри раб ягъунзачиз иллаки важиблу туш и вахтунда. Значит, муаллимриз, во-первых, гьукуматдани исятда гьахьтин серенжем кьабулнава, бу государстводини муаллимри, духтурри, ибур халкьдихъ кӀвалахзавайбур я, даже гила жеда где-то са арадилай аялризни яда чӀехи, аялризни яда. Вучиз лагьайтӀа им са икӀ месэла я, лезгидал тӀугъуьн я ман, атанва, би тӀугъуьн акъвазарна кӀандачни? Муаллимдиз эвел яна кӀанда, вучиз лагьайтӀа адан йикъа са шумуд аялдихъ галаз, амма алакъада, са шумуд аялдихъ галаз рахазва, гъил кьазва, муькуь ийизва, атӀа ийизва. Гьавиляй эвелни-эвел, эвелни-эвел муаллимдиз гуз кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, ингье август каникулар куьтягь жезвани, гьа муаллимарни чеб мекьи чкадиз физва, мехъерик физва. Авайди лагьана кӀанда чи районда, бязи абур яб гузвач, бязи вахтара мехъерарни, кьейи чкаярни абур гила галайбур я ман, мукъаят гьал авач, маска алукӀзавач, муькуь ийизвач, винел хьана кӀанда. Муаллимди эвелни-эвел. Эгер зи фикир, муаллим эгер авунвачиз хьана хьайитӀа, кӀвалах ахъайтӀа. Вучиз лагьайтӀа, ада вичин жаваб туш жи. Ада жаваб гана кӀанзава аялри. Галукьди, я сад галукьзава, са къат гъил вугайла, муькуь вугайла, вилик пад кьуна кӀанда. Сагърай. Сагърай, сагърай. Мегьамед стха, квез аквазва вири дуьньяда тӀуьгъуьнди гьихьтин гьалар арадал гъанватӀа, адахъ женг чӀугун патал хкянавай цар яхъ вакцинация авун, яни раб ягъун вилик амаз. Санлай куь фикирар гьабур гьикӀ физва, гьикӀ авун лазим я, и кӀвалахди чи халкьдиз гьихьтин себеб куьмек гудатӀа фикир лагь кван. Куьне дуьз къейдна. ТӀуьгъуьндин нубатдин лепе къарагънава, къвердавай четин жезва. Ахпа гьадахъ галаз женг тухузвай кьилин яракь, гьам пешекаррини къейдзава гьа кӀвалах, гьа тӀуьгъуьндиз акси раб ягъун, вакцинация. Мисал яз, чи Лезги газетдин редакциядин коллективда зун вич кьиле аваз, са шумуд касди янава, гьа месэла исятдани давам жезва, бязибуруз ихьтин жуьреба-жуьре азарар ава, себебар аваз, яд тавунвайбур, гежел вегьенвайбур ава, анжах гьабур вири фикир сад я, яда лугьузва, яд тавуна жезвач, таягъайла, ингье зун Махачкъаладай хтанвайди иниз, са мукьва-кьили начагъ хьана, къе гьам галаз духтурханадиз атанвайди я, жигеррин 30 процент лугьузва, хараб хьана лугьузва. Ингье ихьтин абур, жуван вилералди жув акур вахтунда генани жезвай таъсир еке жезва. Гьавиляй за чи тамашачийривайни, районэгьлийривайни, вири ярар-дустаривайни тӀалабзава, гьа тӀегъуьндиз акси раб ягъун, гьамда азардин вилик пад кьада. Сагъ хьуй. Сагърай. Себеб хьурай начагъдазни. Амин, я Аллагь, сагърай.